Welcome to my channel. Don't forget to like, comment and subscribe. Sultan Mesud zehirlenmiştir. Sultanını seçmek için ayrı mücadele başladı. Türk Sultanı Anadolu beylerinden ben talibim. Kayının Şanlı Bey Osman Bey sizleri ardındaki gazilerden olmaya davet eder. Kazaya hazır mısınız? Ali el öpecek. Şöhret afettir. Vallahi afettir. Gayrı yeni bir çağ başlıyor. Zor olacak ama bu yeni çağ bizim olacak. Yol nereyedir? Kızıl Elmaya'dır. Menzil neredir? Nehadetedir. Vuslu. Gökdoğan Prenses avrat edenle Roma ordusu sınırımıza girecek. Oluk oluk Türk kanı akacak. Prenses Eriyen Türklük değil. yalnızca dağlar olacak. Onları topyekun yok edeceğiz. Osman artık benim düşmanımdır. Destur! Osman Bey! Oğul ve Yakup işleri daha zor olacak. Ya istiklalimiz için yok olacağız Ya da ilelebet var olacak. büyük bir devlet kuracağız. Bir daha Osman'dan yana olmayacaksın. Ne yapacaksın Osman Bey? Nayman'ın komutanlık teklifini kabul mü edeceksin? Tebası kadar neler varsa oranı istiyorum. Bitirmek üzere çocuk toplar. Buna müsaade edemeyiz. Bundan gayrı Usadım komutan Nayman'ın emrindedir. Nice haslar, nice çoklara galip geldi. Tuzak! Kapan! Eğer gelmezsen babanı öldü bil. Kimseye haber etmeden Marmaracık'a geleceksin demiş. İsmihan Sultan! Haydi çık karşıma. Konya'dan haber vardır. Sultan Alaaddin dev bir orduyla uçlara yürürmüş. Hoş geldin Osman. Gizlemiş bilgiler senin derdine derman olur. Senin neslinde cümle cihanda Osmanlılar diye Türkleri geldikleri yere göndereceğime dair hepinizin önünde size söz veriyorum. Babam ölmeden evvel bir vasiyet bırakmış. Benim yeni bir hatun almamı ister. Yerine getireceğim. Bu defa oyun yok. Bilesin istedim. Osman Bey gayri beysin. Buna güç mü dayanır? İşte bu keşkülün içinde biriken bir anıdır. Osmanlılar. Bu topraklarda yaşa. Ok yaydan çıktı. Baba! Türk'ün Kayıt ablası var. Türk biri olacak. Kim geçecek başa? Yurdun başına geçmeye... Osman benden olana dek bir daha Osman'dan yana olmayacaksın. O kellesini verir ama emrine girmez.